Bu kalay koyuz. İmdat yazsın mı içine hazır? Şık hazırım. Çıkmasan terazini otam. Yürüsün onlara. Urman bitirip pıyalazlar. Orada buna kora terazide. Min seni eti giydim. O seni kulaklarından vurup düşecek. Bildin mi? Hayt korkuttun bırak. Kutum atıştı. Şık hazırım. Çıkmasan bilesin misin şeyden? Min seni aşı. Şey yap götürmün. Habamda yutam. Yanlış hemen yapacak şimdi. Akırıp ukırıp yuvar. Emeğinde soğukulu. Kovulma eşitki. Vatsan üzülüyorsan birisini unutma. Gerek olan işitini. Hazırlı üzül. Bu din abzıkla yiyip şıgar ele deyip. Yılınlaşaksın. Ne işisin sen burada? Sen misin valla? Dibinler konuşayım. Hazırda uşaklarım da iyi yüzünü kukteşi veren. Yürü bir tane daha kukteşi. Sen olmasın da oluşakırdı. Moktançım. Bile ki vallahi eti koytkaş kurmegenle kuşede şey iken. Ciddi misin ayıklı? Duydun mu senin yeşilli zengerle doğuşundan? Ormanga kerimele, ormanda yürümele, burun alıp ışıratıp kiregen birimele. Ayudan da korkmayın, buradan da korkmayın, min berem batır berem, berniden de korkmayın. İşittin mi Kurettin? Kımnesinin imanını kurtarak ile. Bak, koşu bilir. Ol başını. Üretme bu redin avzağını. Tek. Minen de korkmuyorsun lan. Senden de kurup nilip cırladı bitindi. Sonra umellesin. İyi, korkmayın. Ayudan da korkmayın. Arıslandan da, bir kimden de korkmayın. Madis, nek benim kıbık ikensin. Min de kurukmayı bu buradan. Minen de bu redin avzağından korkmuyorsun indi alaysa. Korkmayın deyip ettiğimi dinlemişsin ha. Tek. Sasiz kebek dogdan bilen minen korkağın bulasın indi alaysa. Korkmayın deyip ettiğimi dinlemişsin ha. Tek. Uf, kalemulem, uf, eşim kattı. Sen nişet minen korkmuyorsun. Ben onlara beden çünkü. Şunasını korkmayın. Niye minen korkmuyorsun? Sen büyük kurkurga diyor. Sıra olan bulasın. Sinirse buradan kurkurum elle. Korkma aşık korkmayın de. Gülünü yuttum benimle. Soruğa cevap ver. Niye minen korkmuyorsun? Ben onlara beden çünkü. Şunasını korkmayın. Soraklar kımır uğrayın alır. Emin Ankara anlatıgın, ben Ankara sarhoşları. Bana demegeye şart deli boşunda. Ama men minen korkurga diyor. Amin seni oşarga diyor. Mene kızı, Ankara sarhoşları da bulun. Seni korkutturun. Yoğunca buradan bakırkayım, ansa bulmaz. Yara, korkma. Kodalık git. Ama men seni bu tarlak aşığım. Aşağı mısın bir rahat? Men seni aşığım. Seni şöyle yapmasan İslam Bureddin olmaz. Bureddin. Eğer aşağı olmazsan ismin bulaştırıcı. Aşağı mısın? Çünkü ben Ankara sarhoşları. Eğer beni aşağısam, o zilazillerge eğleneceksin. İşittin mi? Onlara Bureddin'si. Böyle ıspıraksız jüleridin. Dağında jüleler şaklarını kureşleri bari geneli. Hazır kuşetlemişsin hakkımda ıspraksız jülerkenler. Kişi seçsen, kişi resmi, taş meyve jülegiz. Jülerlerden Bureddin'e ıspıraksın birigiz. Neye gülersin? Ahmak. Ahmak bulgan bakılan. Sarıklar kımır uğrayındalar. Birinci tapır kurem. Şundur şırt dilini. Eminim indi ikinci tapır kurun. Birincisi sinirin Bureddin. Kınık dedi, kınık. Benim kabar yoklaşsın da kile. Oh, yatıp durma orunda var iken. Tukta yapmışsın hazır yok. Yatkırma da Bureddin. Benim yatağım hazır uzun şey yatam. Kışkırmak üzere şu katli. Bütün kulaklarını tındır bitirdi kıskama. Yapmışsın demekler bitini sana. İntek hazır siminle başarıga diyor. Eminsin korga diyor. Kut tutkaş temble başarıga diyor.
Мин эшләп ашарга яратам. Мин аңгара, ишетәсезме? Аңгара. Кайшылык кайшылыгын килсә, әнә куянлык кул. Кара. Бурыдин абзанны өйрәтеп маташкан була. Хаштруш. Бурыдин нишләргә икән үзе бик шәп белә ул. Шулай бит, Бурыдин? Ялахайланма, куйша. Ашысы да килә. Иртәдән бирле җүлләр тaqıпканым юк инде. Нинди ашау турында әйтә ул? Бар белмәйем курсак эчендә буласы бит инде сиңа. Кайша башла. Туйдырып бетердең инде шул сүзләрен белән. Синнән котылып булмаса ахыры, Шурдин. Ничек син мине әйттең? Гафу ит мине, Бурдин. Ярар, беренче юлга гафу итәм. Икенчесендә үзеңгә үпкәлә. Аңладыңмы, малакасус? Аңлады инде, аңлады. Ахмак дигәч ул түгел, мин дә аңладым. Аңладым. Бүтән сиңа Шурдин дип әйтмәмен. Шурдин. Ничек син мине әйттең? Тагы гафу ит инде мине, Бурдин. Ярар, беренче юлга тагын бер тапкыр гафу итәм. Икенчесендә Матри. Бурыт түгел икәнсең син, Бурыдин. Мәмкә икәнсең. Кайчаннан бери шул ахмакны ашый алмыйсың. Синең урыныңда мин булсам, бу ахмак урынында кишер булса. Җиттеме сиңа юкмы? Авызыңны шайтан бит хәзер. Шашатканым бар имесең? Качасыңмы инде юкмы? Ишемдә ачлыктан бүреләр уйлый башлады инде. Бүреләр? Нинди бүреләр ул тагын? Яне, ялгыш әйттем. Ишемдә сарыклар үкрә башлады. Каш инде җәтрәп, Бурыдин абзан сиңа әйтә бит. Әйдә болай тибез. Бурдин, башта сен кайшырсың, мен куармын. Аннары мен куармын, сен кайшырсың. Тотсаң, ашарсың. Килештекме? Килеш инде, килеш. Бурыдин килеш. Ул барыбер син әйткәнне тыңламаячак. Ярар, синчә булсын. Ничек тизрәк, шулай яхшырак. Әйдә, куа башла. Туттырмады, Бурыдин. Булсын, бәрәс. Кызлайды, култыгали. Әле күземә генә күрендеме инде? Алай дисәм, мине бик төртеп яптылар. Гаҗәп, бүрене бәрән куа. Нинди гаҗәп булсын инде? Факт. Бәрән Бурыдинне куа, Бурыдин бәрәннән кача. Искиткеч тамаша. Нәрсә? Әле Бурыдин тиле бәрән улы ашаган ди. Гомердә булмаган хәл бит бу. Каш инде син шул хәстәрләрне. Әле монда теге тинтәк бәрәнне әйтәм. Бүрене тотып ашагач, төлкүнең арт сабагын укытам диде. Әйе. Юкны сөйләмә, булмаганны. Мин аның үзенең арт сабагын укытам. Син бит мине яхшы беләсең. Шулай бит чалыш күз. Шулай да, көйештан ал. Бурыдин дә бушта синең кебек уйлаган иде. Әнә, үзең күрәсең бит. Факт. Бурыдин, ул Бурыдин. Ә мин хәйләкәр төлке диләр мине. Хәйләкәр минем әти, хәйләкәр минем бабам. Әгәр кирәк булса да хәзер мен хәйлә табам. Хәйләлимен, алдамыйм дип алдамыйм. Син шуны исендә тот, Төлкинас. Син хәйләкәр булсаң, бәрән аңгыра. Үзең беләсең. Аңгыраны бернинди хәйләт белән дә җиңеп булмый. Өстәвенә, ул бәрән аңгыраның аңгырасы, тиленең дә тилесе, дүрәкнең дә дүрәге, сантайның да сантайы, мингирәүнең дә мингирәүе, дивананың да диванасы. Кыскасы, ишәктән дә хуже. Әле монда миңа да бәйләнмәкче булган иде. Йодрыгым берне биреп кенә котылды. Син борчылма, бәлки сиңа тимәс тә әле. Тиеп кенә карасын. Мин аның хуҗасыннан бер тауын урлап ашармын. Кара әле, Төлкинас, әгәр алга барсаң, 1 килограмм, юк, тонна, центнер кишерде алып кайтырсың әле. Яме, Төлкинас? Ярар, җай чыкса алып кайтырмын. Мин сине саламсызрак. Ничек соң, Төлкинас, юлың уңдымы? Уңган иде. Менә мондый әтәч тоткан идем. Шыттырма инде, Төлкинас, андай әтәч була димени? Моннан беразрак кичкенәрәк булгандыр. Качып котылдымы? Юк, үзем җибәрдем. Ширле булып чыккан. Грипп эләктергән. Әтәч үзе әйттемени? Суыткычтан салкын сөт эчеп,
Авырган, аны ашап, үземә грипләктериммени, җитмәсә, уже шарсыек. Әле генә менә мондый дигән идем мин. Аның корылар гына шулай булып чыккан. Мышнаган тавыш ишетелә. Давай, на. Төш тизрәк, үләм бит хәзер. Астагфирулла. Коян, китчәле. Коян ее каршында бер үлеп ята демени. Бәрәш. Монсы кем тагын? Бәрән, ул минем белән түгел, мин аны знать не знаю. Куянша туганым, син нәрсә? Мин бит синең җан дустым. Мин не жан дустым булып мин сине. Юк, мин сине знать не знаю. Сәллә, төлкеме? Кем бәрән дус туганым? Әйе, мин түгел. Мишән туганым булыр. Юк, туганым дип ялгыш әйтте. Син минем туганым түгел. Син минем җан дустым. Булар минем дошманнарым. Куркак. Коркакны үзеннән ишетәм. Ялагай. Ә син? Кәбестә корты. Вот менә кем син. Ә син әтәч буры. Ә син? Кишер буры. Ә син тавык бите. Ә син? Җиттеме сезгә юкмы? Ызгыш шугмарлары. Миңа җитте. Ә менә аңа җитмәгән бугай әле. Җитте. Миңа да җитте. Җитсә, бишек, авызларыгызны ябыгыз. Мин йоклыйсым килә. Камашаларыгыз миңа. Бердин, тынычлыгымны саклаямы? Ярый, саклармын. Тәмле, татлы төшләр күреп йокла. Яме? Тез килер, тизрәк. Йокыга китте бугай. Уянмагызмы? Уф, йоклап та китте. Аңгыра сарып җибәрә. Я, хәлләрен ничек бакмай, билгеләрен авыртмыймы? Көлмә буенча. Сиңа да җитрәле. Нәрсә бу? Өйме? Әллә төшкенәме? Сез бу, аңладыңмы? Көлтә койрак. Бүрене иярләгән бәрән дип аталган таваша бу. Шулай бит, Бүреддин? Мин таям. Сез үз җаегызга үзегез карагыз. Ничек инде? Ә мин сызам. Мин монда ялгыш кына килеп чыктым. Мин сезне белмим, мин сезне күрмәдем. Ә мин нишлим? Син дә тай. Син дә сыз. Шушы ахмакка затлы өемне калдырыпмы? Алай, Мине әти кайткач үтерә бит. Сез нәрсә? алайса тайма. Кал бу, җүләрне атландырып йөртерсең. Бүреддин абзыкаем. Төркинә сүтүкәем. Зихарлап сорыйм. Мине бу иш регионда калдырмагыз. Пожалуйста. Ишек түгел бу бәрә. Ансы да аңгыра инде. Бүреддин абзыкаем, төркинә сүтүкәем. Калдырмагыз мине бу янда. Шурдин, син мондамы? Юк, булмый. Уянуы бар. Чыннан да булмаячак моның. Әйдәгез бүтәнәмен табы. Таптым. Ай, Нәрсә таптың? әйт тизрәк. Аны аюга әйтергә кирәк. Ул аны әдигәнче бутырлап атачак. Дөрес. Бу дивананы юк итсә, без аңа бер мишкә бал бирәбез. Каян аласың ул балны? Авыл умартлыгына барыпмы? Умартачы күрсә, үтерә бит үзеннән. Авылга барып йөрмибез. Мин аюның кышкы запасларын кая икәнен беләм. Шуны алып биребез без аңа. Башында эшли инде үзеннән. Кайсы берләрне кишәгән түгел. Әйдәгез, булай дим. Бөтенбез бармыйк. Бер кеше калып торсын. Куянша калып торсын. Сез нәрсә? Юк, мин калмыйм. Алай-булай уянса сөйләштерә торырсың. Юк, мин буны янда калырга әзер түгел. Мин сезнең белән барам. Ярар. Уянмаса әйлән тизән шәһәрне. Уянмый. Әнә гырлавына карагыз. Трактор мәни. Әйтәм бит, үлгән бәрән кебек йоклый. Үлгән бәрән гырламый җүләр. Үзен син җүләр. Мин бит чагыштырып кына әйттем. Тапкансың чагыштыру. Ярым, әйдә, тизрәк барып кайтыйк. Киттек.
Урлашкан жерден шығып, түлерінің үшлеріне тибердей болды. Тешек кеземі шақ қорқыттым бәзәрін. Нақ мен еткенше келіп шықты. Үшісі де дүр қалтырап түшті. Кім біле, ақыры не білем бітер бітелі. Қорықма, не бітелісін де ойладым. Сен менде шыншылап ұйқылады деп ойлайсың ма? Yok, конечно. Балам көрмаша ұйқылар үшін темір ерек керек. Біздің ерек темірдің де нағырақ. Кешемей, нақлаған кім біле бітелі. Аю кейсе, нешілерсің? Жайын табармын. Бір халық бір баланы бүйіргенні. Бүре ол. Абусы, аю, башы қозан шақлы, гәудесі мұнша қатлы. Бұлсани, мен әдімәге, әйттім бітін емесенға, бүтін үсінде ойладым. Мен көрәді түгілі, сенің ойлағының менің қоян білем. Әзір бұлардан сағандарға тұры келмәге елі. Нешігінде меңа, әсейін ешілерсің? Қорықма, мен де мұнда болам. Бұларны бүгін ауға келмәсілі кетсек, бейін жырғылашық біз әлі біз сенен білен кежебіл. Бүгін ертен мұнда келгенше. Неше шырып жырладық, әлі тағын жырлайбыз ма? Урманда яши түлкі, аю қоя һәм бүрен. Бізге біздің қожаға зыян ясыл һәр бірін. Мин бәрін әсін бәтим, мин бәти әсін бәрін. Ақылға отырды біз, аларны бірәм-бірәм. Бүре бізге тимәсін, түлкі тауық шәлмәсін. Аю бол ұрламасын, уян тишір алмасын. Мин бәрін әсін бәтим, мин бәти әсін бәрін. Ақылға отырды біз, аларны бірәм-бірәм. Көптен бұлай тәмләп йоқлағаным жоқ еді. Рәхмәт Бүріддин, эт шүкілі туғыр екенсің. Шушы сіздің баран дегеніңіз? Шыбыға енді? Шушы деп, сен кем? Сен нәрсе Бүріддин, нәрсе болды сіңа? Мен бәрән екенлігімнен ұттауыз мәлі? Бәрін? Мен бір неде аңларым, қайда сіздің баран дегеніңіз? Әне бейт. Қаршында отыра. Сен бәрін болсан, мен кіріп болайса. Әсен бұры түгіл, бұрсық сен. Әсен тиген. Әсен қобан доңғызы. Міне кәмәт, жүлер хайванlar арасына келевләттім мәлләңей. Бүріддин, әйт, нәрсе болды сіңа? Нәрсе болды сізге? Бұл бәрен, әгер шыннан да бәрен болса, совсем бірәсіне шықылғанлар бошайық. Тойық мұнан. Yok, bir koyda келмейсіз. Менің сіні хаммағызға дадыланыр жегісім келе. Әйде, сен бақта адlandырып ер. Сен нәрсе, небет ат түгіл, аю мен, аю. Әмін бәрән, оңғыра бәрән мен, шуннан не? Ей, сен Бүріддин, бізді бұл аңғыранда қалдырып қоя тоймақшы боласың? Таймайым, иде телевизор янып қалған еді, шол іске түшті. Әмин плитаға аш қойған енем, шубасы әлі қашап барғайлен әлді. Мен ада барға керек. Алдасма, сенің өз ғұмырында бір тапқырда аш түріп ашағанын жоқ. Сен де бір қайда кетмейсің. Кетмеймін, не ешіксіні қалдырып кетейім. Сенің орада ең әйбәті түрден аз екен. Мен хаман шонда ебет. Айылы арғаш, сен адан ерірмін. Әзірленіп тұр, емек түрден аз. Нәрсе? Біз мұнда кеңеш табыштырға болдық. Сенен көңілің ішіп көріға дегенде, анары атландырып ермен сені жәмі, бар атағында ятыпты. Қош арайдығыз бұғай. Қошмыбыз, әйткенден бітсіңа, бар, ятып тұр. Ярар. Мұнсында ашанан, лекен қошағыз, мен сіні бабыр табашақмын. Сіздің қошағыз бұлашақмын. Yok, boşulma. Едік сізер. Biz бұлай тірге бұлдық. Нәрсе? Берендуф? Сәдесі, үлкен аз. Тұтығыз біле.
Jilmada bu. Estağfurullah. Ye, kengashlashdingizmi? Oyaqlarım meni bundakilarga birgina da tutmagan edi. Nik sizni tingladim men. Tutug'uz meni, hozir men og'imda yo'qotib yig'lam. Ya qochig'i meni otlantirib yurtaydi. Meni otlanib yurishim kerak. Avulda men gul otlanib yurim. Yotqa, yetga, yemishiga. Bu sana avul tugul, o'rmon bu, o'rmon. Menga baribir otlantirib yurtishigina bo'lsin. Nishlisin sen? Shittigirmani. Bol qurti sho'g'alar o'tirayli. Qayda bal qurti? Bizlarga eshitilmish. Ana. Git benim yandan. Beni bakırdı şahına yaramay. Alergiye. Nishlaysiz siz? Tililar, men bir bolqirtida ko'rin. Siz yo'riqlanasiz buqay. Tili bugun yetmagan, eli so'qirda ekansiz. Ana bit, bol qurti sho'g'alar o'tirayli. Git benim yandan. Bu qurtlar bala qurtlar g'ina. Bular o'sal tugul. Nasıl bizim avluga ana qurtlarni ko'rsangiz, dog'shandirga kelishilarni shoqmagan yerlarni qoldirmanglar endi. Narsa? Bir kuni chaqashag'an bir tilka kelgan bo'lgan bizni avulga, dog'shandirga. Nu keragim berganlar edi ana qurtlar. Ko'shga shirilib qochgan. Estağfurullah. Bular mende shaqqanlari bor. Isen tuguldaring dolu tilka o'lgandi. Anasi bir oy kelgan bo'lgan bizni avulga, bolalarga. Nu tetmasin titganlar endi bu ana qurtlar. Boshi, bu yurt kadar kabargan şişingandi. Olda isen tuguldir endi, o'lgandir. Yolg'iz bo'lsalar bular endi. Kimga yolg'iz, kimga tusalar. Su, koyda su. Sho'g'alar o'tirayli. Git benim yandan. Ben sana su tugul. Su, soqoli bol qurtlari. Qutqarma. Tovuqlar. Qo'yda tovuqlar. Ne beydi inşallah. Neskinteyim. Bu sıda tavuklar kura başladı indi. Burada sana da kurulmaydı biteli. Elga ko'rinmay. Korkma, hani sana da kurulmayayım. Hemen qo'martalar chiqqani ko'rina. Ana birov, ikov, uchov, to'rtov. Sana kurulsa da yarı. Sen bulay da jüle. Miskinteyim. Türküde ayuladı. Tavuklar kurula başladı. Göz altında jülerlendiler. Islavaklar eyyimi. Qilishra sen bundami? Min munda. Sen berenmi? Beren endi. Sen de berenmi? Beren endi beren. Siz nice olsun? Biz uchov. Tut beni qilishra. Sen de beni tut bıraktın. Hey! Karavul! Qochdi! Şarkı katta gözlerin. Eyyime beren dost. Esa qo'rqqan edim. Biz tutunsak bo'ldiramiz endi uni. Shulay. Hayda, ijroat olamizmi? Hayda. Ormanda yaşaydı, ayı koyan hem gören.